War an ton bras eo bet graet an traoù. Bugel Kervarker ha Nathalie Sarrabeuzol, prezidantez Kuzul Departamant Penn-ar-Bed, o deus lakaet ofisiel prenadenn dielloù oberour ar Barzhaz Breizh gant an departamant. O friz, 260 000 euro. Karnedoù Kervarker, e lizhiri, levraoueg e familh, pep hini ac'hanomp a c'hellicho profitañ eus an danvez-mañ. Da zigentañ 'barzh an dielloù-mañ 'n em gav an tri c'harned. Karnedoù enklask Kervarker, hag a zo a-bouez peogwir 'ma an dud o c'hortoz an dra-mañ 'boe pell pell zo, o huñvreal sur 'walc'h diwar-benn ar pezh a zo e-barzh, bremañ neuze e c'hello pep hini gouzout da vat petra zo e-barzh ha studiañ hag ober e soñj war an dra-mañ. 5000 lizher ha diell a zo bet niverelaet dija. En o zouez, lizhiri etre Kervarker hag ar vreudeur Grimm pe Kervarker ha George Sand da skouer. Un nebeud traoù a zo bet lakaet enlinenn gant ar CRBC. Ça, c'était la première boîte, en fait, aussi. Ret gortoz e vefe lakaet urzh e-barzh an archivoù gant tud an archivoù, met da c'hortoz ema tud ar CRBC hag dreist-holl Nelly Blanchard Fañch Postic zo vont da benn ar fin da reiñ un tañva hirio ar c'harnedoù, da skouer, just, met goude-se e vo lizhiri etre Fañch an Uhel ha Kervarker da skouer. Daou vloavezh labour a zo gant tud an diellaoueg departamant evit ober war-dro dielloù Kervarker. 'Benn neuze 'vint roet da welet d'an neb a gar 'kerzh un diskouezadeg veur 'ba mirdi breton Kemper.